Den ben taigi mi taki yu lobi a switi sani. Ma disi a mi sitaafu. Moi man so, moi pikin ede fu lobi anu. A yu sa feni man baya. O, mi taki grantangi. Sete pikin man te, a e kaba anga a pikin a ini blot. Bro, tyai a man ya e kaba mi o. Fa yu e bodul? Kasongo fu mi. Mi e sabi a komoto anga a sani de. Nownow a go poti bugru. Ei yo. Bika den sani dya na anga batterij e go fu stroom taki en go bai anga. Nei, a sani dya gratis a de, dan un paati en no. Mi á sabi a geki a man du wan sani anga en bika a nái gi un yesi, a nái aliki san un e taigi en. A wan plein mu kai fosi yu o fusutan taki mi lobi yu. Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona wewe. Zonga libala. Oh yeye. Zonga libala. Kasongo mbona wewe. Den pikin pikin sani enke seks anga den sani de, den mu tyari problem kon a ini a relatie. Iseefi sabi, a den sani ya mi lobi bigi boto. Saide meke yu e oli mi?